Tes 1 3 tes 1 2 3. Oke, hello guys, balik lagi di channel gua hari ini. Hari ini gua bakal melanjutin lagi ya nonton anime yang berjudul Bardi Wing episode ke 22 dan 23. Jadi ada episode sebelumnya itu si Awi udah nyelesain dia punya pertandingan dan dia dimenangkan sama Awi ya kemarin. Terus pemulaian untuk bukan event sih, turnamennya daripada si If melawan gurunya lah ya, yang dimana dia ngelawan muridnya si Leo, yang itu adalah si Aisyah. Yang harusnya sih gua gak tahu ya plotnya Aisyah bakal dijelasin atau tidak, soalnya kalau misalkan dia cuma kayak numpang lewat agak kasihan sih. Makanya gua bilang bisa jadi mungkin bakal selesai di episode 22 ini harusnya, karena plotnya Aisyah kita nggak tahu kan kayak dia tuh siapa, terus kok dia kayak nggak pernah kelihatan ngomong gitu kan. Kayak bisa dibilang mungkin dia itu juga mirip-mirip seperti si MC mungkin, atau kayak gimana sama si If, jadi kayak nggak pernah sekolah atau kayak gimana, I don't know ya. Tapi kita mulai saja untuk episode ke 22 dan 23 dari Bardi Wing. Oke, episode 22 kita mulai saja. 1 2 3. Gila, mereka literally tarung di tempat yang tingkat kesulitannya luar biasa ya. Gila, jadi dia tuh ledakan gitu ya. Explosion. Langsung masuk loh. Dua menang, dua kalah. Makanya pertandingan berikutnya itu sama ini ya, sama If itu. Oh, dia bukan profesional, coy. Alan ternyata juga mafia golf juga dia. Jadi dia tuh mafia ini. Jadi si Leo itu bukan profesional, tapi dia mafia. Dia cuma ngejar Alan doang. Makanya mukanya kayak begitu ya. Kalau dia profesional mukanya gak bakal baret-baret gitu sih. Oh, ini tujuannya dia untuk mempercayakan berikutnya ya. Oke. Peluru pelangi dan pukulan pelangi. Jadi Basto. Oh, ini pas sebelum mereka nyoba-nyoba ya. Oke. Dua 40 cuma 20 yard doang, tapi banyak jebakannya. Oke. Ya, jadi mudah untuk dilakuin. Iya, langsung dilewatin loh anjing. Oke. Dia bisa langsung masuk ke ini ya, greennya nanti. Oke, kita lihat nih. Nggak sih, gak mungkin semudah itu dong. Pasti ada perlawanan dong dari Aisyah kan. Kita juga belum dapat plotnya dia juga soalnya. Janet Han. Oh, Evangeline Barton yang kedua. Dikejar ya. Berarti bahasa ngalahin sih itu dia Aisyah.
Aisyah masih kena, tapi Mbak si itu masih ada tuh di yang pertama. Hari ketiga kan nih, berarti masih ada 1 hari lagi. Minus 4. Kayak Aisyah ya. Ah, gak bakal semudah itu sih. Kayaknya Aisyah pun juga bakal ini juga nih. Oh, ada efek samping juga. Gila. Jadi tetap ada fisiknya kena juga gitu. Teknik balet-balet itu tadi ya. Ah, mendadak juga pasti membebani tubuh, yes. Jadi masih ada kemungkinan menang ya. Oh, Aisyah pertanding dari awal sama ya. Konsistensi adalah kunci. 体のことなんで教えてくれなかったんすか？弱見せたらつけ込まれる。相手に与えた茶が無駄になる。だからってこんな状態じゃ。 Ya, maksudnya kan dari terakhir nanti iya nggak bisa main. 出るわ。決まってる。無理っすよ。ここで私を否定するな。無理とか限界なんて言葉は可能性を放棄したやつの言い訳だ。 Oke. Ya, semangatnya masih tetap ada lah. Si Eve. 出る。 Oh, ini kayaknya mau dibantu pakai apa nih? Oh, kan si Alek orang GG kan, bisa lah. Dokter aku puntur. Untuk ada Alan ya. Jadi untuk kembaliin tubuh dia lagi ya, anjing. Aku puntur untuk secara fisik ya. Oke, jadi perawatan fisik dulu. Jadi beku senyum karir. 来週ナムコクラシックに調整を始めるわ。練習の合間合間に取材を入れられたくないでしょ。それはそうだけど。監督が言ったようにイブはプロになってヨーロッパツアーを席巻するわ。私たち彼女と戦うための準備を万全の体制で整う。ゴルフ関連情報を圧倒的な情報量で皆様にお届け。葵の Arba. 30 Iya, itu iklannya ya. Gila. アランさんありがとう。感謝感謝っすよ。 Jadi itu saya untuk melancarkan peredaran darah lah. Yang dihentikan akan meningkat gelo. Tapi dia pasti bakal pakai itu sih. Tapi itu untuk final moment aja mungkin. Iya, jadi kayaknya apa penutupnya nanti bakal sampai situ tuh. ファーストは封印します。たとえ殴ってでもイブさんには使わせません。 Ternyata tetap bakal dipakai kayaknya. Cuma dipakainya itu nanti mungkin di final momennya. イブ、あのテーピング、まさかあのショットの打ちすぎで。 Membebani fisik ya. 見たところでも最後まで戦えるとは思えんが
お前のゴルフ人生はまだまだ長い。おとなしく棄権しておけ。行き急いで何が悪いの？特短くで結構。違うのよ。プレーもせずにぐずぐずとゴルフにしがみついてあんたと。そうか。それは楽しみだ。Oke. Ini saya benar-benar udah by one banget nih ya sekarang ya. $270ヤード飛ばしてきた。 Udah kasih tahu nggak belum Sotome? がピークにな仕上げてきたっぽいっすね。バーストで叩き潰す。ダメです。スプーン？バーストは封印します。 Ah. 本気なの？プロになった雨足さんと戦うためです。イブさん。勘違いしないで。私は自分のゴルフを捨てたわけじゃない。けどそれ以上に信じたのよ。専属キャディの意見。 Oke, jadi gak ada yang ngikutin kata Sotome lah ya. します。 Oke, untung ada Sotome di sini. また一つ成長されましたな。Oke. 体に痛みはない。まずは直撃のブルーバレット。 Oke, berarti pakai ini biasa dulu ya. フェアウェイのキープは必須条件。相手のゴルフに惑わされず、自分のゴルフに徹する。 Ya, cukup bermain golf dengan baik aja. レインボーショットが使える。 Oh, masih bisa pakai rainbow shot. Jadi aman lah ya. Jadi cuma yang bars itu doang tuh yang membebani fisik. 両腕があの状態ではパッティングの精度が落ちるのは仕方ない。 Ah, aimnya juga jadi agak lebih buruk dikit. 力を温存する。いつか訪れる。 Oke, そのために。 ada good chance itu ya. Oke, menarik. Tinggalnya nggak usah dipaksa dari awal lah ya. Untung banget sih If udah agak sabar dia. 3位のアイシャカンバッタは出入りの激しいゴルフですが、トータル5アンダーで単独2位に浮上。トーナメントリーダーは6アンダー、わずか15回、アマチュアのイバンジェリン・パート。 Oh, turun jadi 3 dia. 最終日はここまでパープレイ。我慢のゴルフが続いています。耐えてください。いやよ。 Jadi udah naik jadi 2 itu si siapa? この姿勢だけは崩さない。 Si If berapa tadi? 前のめりよ。 Pertama apa ketiga? 打つたびに飛距離が落ちてる。限界だな。レオ、違う。 Oh, 匂いわかる。戦ってる。私、同じ。 oke. アイシャ感謝してる。貧乏で読み書きもできないアイシャにゴルフを教えて。 Oh ya kan nggak bisa baca nggak bisa nulis gila. Datang dari 倒す人。 daerah ini masih sulit ya. 昨日と匂いが違う。怖い匂い。手負いの獣の匂い。 Hewan buas yang terluka. Ah, diingat seperti katanya Reika. アイシャは勝つ。 Reika apa siapa kemarin? 絶対に勝つ。 Yang dimana yang berbahaya itu adalah hewan buas yang terluka. バーディー取られた。イブが追いつかれた。 Iya, If pertama, Cok. Iya, If pertama kan? 好不調の波が激しい。絶対にこっから崩れちゃダメよ。 Oke. もし相手に先行されたら逆転は難しいでしょう。耐えろ。耐え続けるのだ。耐えるんじゃない。溜め込め。 Menyisakan kemampuan. 溜めろ。溜めろ。 Oke. あまね、イブは何位？トップタイ。今から最終18番。 Berdampingan di pertama. 手を痛めてる。 Ya berarti masih yang pertama dia. 目からスイングを変えたせいでしょう。 Oke. Berarti mau tetap pakai itunya kan nanti barstow-nya itu.
Tapi tetap ngejar ini si siapa? Si エアウェイのど真ん中。バーディーを取られたら負けるっす。これで iya, soalnya kan terakhir nih 18. 私にチャンスをちょうだい。お願い。 Oke. Pakai pelangi Bardi ya. Pelangi Bardi. Pelangi Barsto. ドライバーいけません。それだけは。イチナ、渡して。 Iya pasti sakit sih anjing. したくない。したくない。したくない。 Tapi mau nggak mau ya soalnya kalau supaya menang. イブさんの腕がダメになったら、もう一緒にコースを回れない。 Iya sih. バディが一緒にゴルフができなくなる。それは嫌だ。そんなの嫌だ。そうだ、やめておけ。急ぐ必要など。でもイブさんは言ったっす。無理だと言って自分を否定するな。限界は Tapi aman aja sih. Karena masih ada 3 episode dan lu masih bisa ngelawan Aoi nanti. だったら見せてください。証明してください。限界を超えることを。それが可能だということ。 Gila, Plus Ultra Sanaru Mukoi. ここまでやってきた。 Berarti nanti istilahnya di endingnya gimana tuh pas lawan Aoi ya? Karena pas lawan Aoi kan mereka bakal spam Shining Wing sama フェアウェイの右 Basto 最低でも apa Rainbow Ballet tuh. 合点 Itu 承知。 kan. ドライバーをいけません。やめろ。もうやめろ。ジジの勝利など、前の父親が和彦が望んでいると思っているのか。 Ya dia mau kasih tahu bahwa soalnya kan dia istilahnya ゴルフができなくなってもいいのか。 karena ini kan penerusnya dia soalnya. Jadi khawatir lah sama-sama tetap sensei dia. あんたらの無理や限界で私を枠にはめるな。 Oke. 戦いたいやつがいる。 Meskipun kamu gak dia mereka ya shonen banget ya. 私の虹色の弾丸で。 Karena sebenarnya apa yang diomongin sama orang itu juga betul juga karena fisik lu bakal terbebani nanti. Nah. Nanti bisa aja lu malah bakal jadi kayak si Rose. Oh, pasti yang lewatin. なんというあの状態であれほどのショットを。 Gila. 90近く出てる。 290 anjing, what the hell? イブの Tapi lu masih bisa jalan gak? Kan nyut-nyutan. 何や腕の代わりに壊れてくれたってわけ。 Sticknya patah. まだ勝負は終わってないわ。そうでしょ。 Gila, jadi dia udah nggak bisa pakai teknik itu lagi ya. アイシャは負けない。 Oke, masuk. バーディーは確実に Sudah pasti Bardi, 僕 yes. はしたくないっす。 Ya, makanya udah seimbang soalnya di juara pertama. Jadi mau nggak mau dia harus masuk. イブさん実はね、イチナに言ってないことがだけある。 Harus masuk, tapi ya susah. 私の切り札はバーストだけじゃない。 Gila, tiba-tiba ada privilan skill baru. それってまさか Pukulan pelangi nggak sih? レインボーショット。 Rainbow shot? サルマンじゃ面白くない。なんだ、和彦のショットとは構えが違う。レどうしたアイシャ。オやられる。 Iya, dia udah ngerasa kalah ya. 限界を Apa ini pelangi apa? Teknik apa? これが最後の切り札。不可能を可能にする。勝利を呼ぶ虹。 Oke. オーバーザレインボ
Over the Rainbow. Oke. Jadi saya beda sama punyanya Kazuhiko, tapi itu tekniknya dia sendiri. Kalau sebelumnya kan gabungan. Nah, ini tekniknya Kazuhiko tapi di 俺のエクスプロージョンを超えている。 ah, 俺がたどり着けなかった究極のショット。 pukulan tahap terakhir. イブは俺や和彦 Dia udah updateannya, bukan jadi kayak versi updateannya そ gitu. の向こう側にいる。 Tapi fisiknya bakal terbebani gak sih? Ini pasti masuk sih. 続けたゴルフがここにある。 Masuk. Gila, langsung masuk anjing. Eagle. Iya, jadi itu saja kayak updatean berikutnya daripada bukan yang bars ya. Dari yang pada skill-skill yang lainnya juga. ダメよ。表彰式の最後までやりきる。どうしてきっと見てる。 Ya Aoi. 青い雨足が Ya benar, berarti 3 episode terakhir ngelawan Aoi coy. あの子に弱みを見せ Masuk ya. 次の戦いはもう始まっているから。 Gila. Oke, kita lihat. いろいろあったけど、これで私もプロだ。 Bro. クライン姉さ Berarti tinggal nunggu itu tadi, nanti episode terakhir ya. ん、ミリー、 3 episode terakhir, sorry. ジェシカ、プロになったよ。世話になったね、ビペール。本当に助かった。契約でも何でもしてやる。早く私に試合をさせろ。そして葵と。ゴルフを。 イブ様。 Gila, kecapean ya. ゴルフを。いつか一緒にプレーをする。そんな簡単な願いすら少女たちには届かない。次回、少女たちは戦う夢を Jadi kita bakal ngelawan Aoi nih ya. 1, 2, 3, let's go. 相手が強い。着物として強かった。レオがあの子を見つめてる。アイシャから離れていく。レオはアイシャじゃなく、あの子を選んだんだ。 Ya kasihan Aisyah sih. 腕大丈夫っすか？とりあえず部屋で応急処置を。私の勝ちね。 Oh, oh. ああ、 Oke, sini ya Aisyah sama Leo. 一つだけ教えてよ。どうして私にゴルフを教えたの？お前の父親に和彦穂高に頼む。 Oh, minta bantuan. 見てみたいんだ。僕とレオのゴルフが融合した。 Gak Kazuhito ini entah kenapa jadi kayak orang paling penting aja sumpah. だがお前は事故のせいで記憶とともに和彦のゴルフを失っていた。 Ah, 3年かけても記憶は戻らなかった。 nah, karena dia ditinggalin. Iya, karena oh gitu doang gitu. Kalau dia nggak bisa belajar ininya お前は Kazuhiko. 極限のプレーの中で記憶を取り戻し Jadi kayak ya 和 itulah. 彦と俺のゴルフを融合させた。そしてアイシャとの戦いでお前は俺の理想のゴルフを体現してみせた。見事だ。あっそう。夢叶ってよかったじゃん。心置きなく隠居しなよ。そうはいかん。アイシャと共にお前に打ち勝つまではな。レオ。 Oh, jadi Aisyah tetap ini ya. Aisyah tetap bakal ikut sama Leo nih. 返す返すも残念だ。イブ。これが究極のゴルフの代償か。 Gila. Tapi dia pingsan loh, maksudnya itu teknik apa ナ ini? ムコクラシック最終日。大勢のギャラリーが18番ホールに詰めかけています。もちろんお目当ては初日からトップを維持しているわずか15歳の雨鷲葵でしょう。 Oke. プロ転向後、
初のツアーでここまで21安打。 Tur dunia sampai sekarang minus 21. 圧倒的展開。お父様 Gila. テレビで見てくれているかしら。お母様もよく見ていてください。これが雨橋葵の私のゴルフです。 Tapi si Aoi nggak ada efeknya ya tembakannya ya. Jadi agak ini juga sih. Tapi Aoi punya penyakit juga. グリーンに乗ったカップに近づいて Tapi kan itu bisa dibilang penyakit yang nggak bakal ada efeknya kan harusnya. 入った入りました。 Jadi maksud gua if kalau yang udah tarik itu kan ada efek sampingnya tuh. Aoi nggak. Jadi kayak Aoi kayak penyakitnya. If itu tekniknya. Tapi nggak tahu juga sih soalnya masih ada 3 episode soalnya. できましたぞ葵。イブ、ヨーロッパでプロになったのニュースで知ったわ。これでようやく戦えるね。日本に来てくれればアテナの招待枠を使ってツアーに出場できる。イブと一緒にゴルフができる。重度のゴルフエルボー。両腕骨。 Cedera parah ya, aduh. Kena tuh ya. イブ様は手首や腰、首や足 Semuanya kena. 怪我を負っていらっしゃいます。復帰はいつ頃になる？怪我自体は2ヶ月もあれば、 2 リハ bulan. ビリを含めた調整と練習にさ Rehabilit dan latihan 2 bulan lagi. Gelo. 復帰は来シーズンからか。復帰するだけなら可能です。 Last season. しかし、イブ様がバーストと呼んでいるショットを打てば、怪我の再発は免れません。ならショットを封印すればいい。 Ah, tapi dia mah pasti bakal pakai itu. イブ様は勝利のためなら、たとえ体を壊してでもバーストを。 Emang otak orang apa keras kepala. イブ様の肉体をバーストの負荷に耐えられるよう Iya, latihan fisik 4 bulan itu, latihan fisik. いつになるとは明言できます。はいもしもし Latihan fisik nggak sih? Iya bener supaya bisa pakai itu. Bisa dibilang kan nggak mesti buru-buru kan? さんすか Jadi bisa dibilang bisa lah latihan プロ fisik. になったんでしょ。 Bisa nggak bisa apa nggak mesti buru-buru kan masih rehabilitasi so 日本に来られる日がある。 masih pemulihan 2 bulan, rehabilitasi 2 bulan. Nah rehabilitasi 2 bulan itu akhirnya latihan fisik tuh harus bisa lah. ラムコクラシックで優勝したらイブを日本に招待して一緒に試合に出場するって。あ、マーサ優勝したっすか。ええ。ツアー Nah Aoi juga tuh penyakitnya mulai kambuh tuh. どうなの？日本に来られそう？ Iya Aoi penyakitnya juga kena juga gila. 2 orang sakit ya. あの子に弱みは見せない。今シーズンは無理っぽいっす。なぜ？スポンサーとの契約があるんすよ。だからいいちな、いつまで油売ってんの？手伝って。はいっす。すみません。途中なんで失礼するっす。ちょっと。今シーズン。 Oh jadi si Aoi pun juga kena ini juga. 全く子供なんだ。 Iya jadi Aoi kena penyakit juga. Ibu juga lagi rep. Ah udah. Berarti nunggu dulu. Ah. Iya sama tuh. Kayaknya bener deh. Kayak nanti mereka literally retire setelah mereka duel anjir. Iya gak sih? Jadi mereka nggak bakal sampai ke pro umur 20-an gitu. Enggak kayaknya. CT の結 Gitu. 果に小さい影が見つかったって。詳しいことは精密検査の結果が出てからって言われたけど。ってあれだよね。お父様と同じ。 Iya sama kayak si bapak. 合うわ。今回も前の時と同じ。極度の緊張による自律神経の失調で。今日の試合緊張なんかしてなかったよ。2位に Hmm. 8打差もつけてたし。おかしいよ。普段はなんともないのに。 Iya itu bener. Itu ngikut bapaknya itu. Cuma itu kayak biar kayak nggak khawatir aja. Jadi bahasanya itu kayak apa? TSC. TSC-nya apa sih ya? Dan dia so tahu kan tuh. Kalau terlalu
membebani まだ fisik. 検査の結果出てない。診断も言われてない。でもそうだよ。だって倒れ方がお父様と同じだった。だ Ah, ったな。ゴルフセンスだけじゃなくて、病気までお父様といいなんて。100プロになれたのに、ゴルフなくなっちゃった。 jadi kayak tumor nih kan gue liatnya tumor. Jadi tumor gitu loh TSC ジ itu. ャーに連れて行く約束取れなくて。 Gila. お母様、それに答えられなくて。 Ya bener sih. Kalau udah begini sih kayaknya な apa pas nyampe いんだ。 kayak mereka literally duel terus retire. ゴルフが Ya nggak sih? Jadi mereka duel dulu tuh terakhir kalinya itu. こんなこと。 CEO、今は医師の診断を待ち、葵様の治療に全力を注ぐべきです。どうしてなの？葵はあんなにゴルフを愛しているのに、どうしてあの子からゴルフを取り上げるような真似をするの？葵が何をしたというの？許せない。こんな現実、許せるものですか？ Ya tanya autornya sih sebenarnya. CEO、いえ、葵の母親としてしばらく彼女のことを頼みます。 Ah. Kayaknya mau ke Eve kali ya. 悲嘆に暮れても Ya nggak sih? こんなところで終わってなる。 Karena soalnya kalau misalkan nunggu lama, Aoi bakal makin lemah coy. Ya nggak sih? コースを一緒に回る。そのためなら何だってやるわ。 Ya tapi itu bisa apa anjing maksud ke si ini asisten? イブさん、まだダメですってば。買い物行くだけだってば。あら、なんでクラブ持ってるんすか？今体を休めることに専念しなきゃダメっすよ。なるほど。やっぱり怪我をしていたのね。 Oh, udah kesini. 新庄さん、どうしてここに？そうか。やはり葵は僕と同じ病気を。監督、教えてください。葵はいつまでゴルフを続けることができますか？僕の場合、発症してから1年後にはゴルフを。 Terus sakit selama 4日間 setahun. のトーナメントをプレーすることができなくなった。 たの1年で。 Makanya gak bisa sampai musim berikutnya. 結節性硬化症だと診断。 Iya, jadi mau gak mau harus pas musim ini. Tapi itu bakal ngorbanin Eve juga anjir. Ah, fuck man. Ya bener nih endingnya literally sampai akhir itu konsepnya hidup dan mati ya pertandingannya Gelo. では、体調管理に気をつけてプレーすれば、葵がゴルフをする時間を引き延ばせるかもしれない。可能性はある。だが絶対じゃない。3000万人に1人の割合でなる難病。 Satu di antara 30 juta orang. 少なすぎて発症後どうなるか誰にもわからない。だがこれだけは言える。発症者の中で一番長く生きているのは僕だよ。なぜだかわかるかい？ Karena semangat itu gak sih? 約束したんだ。 Oh, karena もう janjinya. 一度ゴルフをしようと。意志が人を強くするよ。 Tekad itu ya. 確固たる信念 Oke, は makanya kenapa dia ketemu sama Eve 命を奮い立たせるから。 untuk apa? Untuk memberikan semangat tadi. 葵の代理としてあなたたちに勝負を挑みに来たわ。 Gila. 戦いの舞台は来年行われる5大メジャー Tahun depan 5 turnamen. Oke. 葵とイブ、どちらのゴルフが優れている？ Berarti tahun depan lah ya. Berarti oke masih aman lah. 己の存在をかけて勝負よ。いいね。その勝負受ける。勝負しようと言っておいて散々じらされた。 English メジャーでの Open. 決着なら望むところ。舞台は派手な方がいい。 England Open. それはこっち まあといいね同じよ。でも全英の出場資格をもらえずこっちの不戦勝なんてみっともないオチだけはなしにして。誰に物言ってんの？ Oke, berarti masih ada waktu lah. Harusnya kan apa dibilang bahwa itu masih tahun depan soalnya. よく言ったわ。おかげで怪我も治りそうよ。
ダメっす。悪化したらどうするんすか。大丈夫だってせいぜいコンディションを整えておくことね。怪我人を倒した勝利なんて虚しいだけだわ。Gak lagi datang buat nyatain perang langsung doang ya istilahnya ya. にはどうしたらで方法はいくつもちろんその中で最短ルートを用意するっす。いいお代わりイブさんは怪我を治してバレットバーストに負けない体を作ってください。やってやるわ Tapi masih ada kemungkinan happy ending sih soalnya apa? このお手伝い、この老人にもさせていただき Iya ます。 apa bisa jadi si apa If bisa jadi mengovercome kemampuannya dia dan dia literally bisa menggunakan semua tekniknya itu berarti happy ending, atau si Aoi itu bisa ya mengovercome dia punya penyakit. Ya nggak sih? Dari siapa tuh? 調子はどう葵。姉ここ数日何してたの。 Gila, mana balik lagi. Dia cuma pergi buat ngasih tahu doang gitu loh, gak pakai pesan padahal. 準備 Ngomong langsung, 復学したと言っても pergi aja ngabisin duit. あまねならすぐに勉強に追いつけるよ。少し太った。甘いもの食べてたわね。体調管理に気をつけなさいとあれほど言ったのに。いいじゃない。夫婦はイブに会ってき Ah, イブにどうして挑戦状を焚きつけ tapi emang itu tujuannya ya. 来年の全英で勝利 Tatap muka langsung. それで England Open. もうイブが待ってる。体調管理を徹底させればまだゴルフはできる。来シーズン国内賞金ランキングで5位以内に入れば全英も出場できる。まだチャンスはある。まだ戦える。それでも逃げるの雨橋葵。イブと会える。ええ。 Sehingga sampai duel itu sih. ええ。 Gak tahu setelah itu istilahnya bakal retire atau enggak ya, cuma sampai duel itu nanti. イブを蹴散らして世界一になる。あなたの夢を叶 Tapi jujur aja ya, season 2 nya lebih menarik え sih. やるの。 Lebih seru entah kenapa season 2 nya ya. Pas season 1 mungkin kayak masih pembuildan banget gitu, tapi intronya If kepanjangan 8 episode soal waktu itu. Kalau yang ini bisa dibilang benar-benar udah bervariasi banget dengan semua plot-plot sinetronnya. Tapi seru, bagus. Oh si 病気の bapak. ことは葵よりも僕の方が詳しいからね。なら葵の体調管理は僕に任せてもらうよ。アテナも全面的にバックアップする Oke. Tapi si bapaknya tahu nggak tuh? 葵 Si 誰で siapa? もない Si bapak yang itu tuh. Kalau dia tahu terus gimana nanti? Dia kesel sendiri kali. Oh, イブと思い切り ternyata so Jedius yang akan ini Athena ternyata すごい選手たちとゴルフがしたい。その berarti nggak dikasih tahu ya. 葵 Si kakek, sorry si kakek. 早乙女さん、あなただけには事前に伝えておきます。 Oh, penyakitnya Aoi. イブを全英へと導いてあげて。理由は伏せますが、もしかしたらこの全英が最後のゴルフになるかもしれま Oh, turnamen golf terakhir せん。 Aoi. 全英で思い切りゴルフをすること。その夢が彼女の Jadi bahasanya kayak apa? 支えている。 Ambisinya mereka itu membebani tubuh mereka ya. イブの願いを Gelo. どうか叶えてあげてください。 Ini rehabilitasi fisik itu kan. Bulan Maret tahun berikutnya. Oke, langsung ya. 雨足葵今シーズンの初戦を制しました。 Kemenangan pertama. まずは1勝。次は3ヶ月後。それに勝てば確実に全英に行けるわ。 Gila, dia bener-bener di ujung banget tuh. バーストが打てるようになったっすけど。ええ。連発はまだまだ難しい。 Oh, untuk beruntut masih belum bisa. 必要があります。 Oke, segala mereka masih latihan lah ya, masih berusaha. には出場せず、4月のブリティッシュレディース Kalau kayak gini mah pasti menang si masih menang si If sih. ここで優勝すれば Karena maksud gua meskipun dia cedera ya, tapi secara ini fisiknya masih GG. Kalau si Aoi kan dia kayak mau di ujung tanduk gitu loh. 勝負っすね。
Ya nggak sih? Amawashi Aoi 優勝です。 Oke, juara pertama 出場試 lagi. 合の間隔を空けている理由は不明ですが、なんとプロ転向からこれで3試合連続優勝。 Ya kali berturut-turut supaya dia bisa 会見はキャンセル。 udah menuju tanduk banget coy, Aoi わ anjing. かりました。葵、現時点で賞金ランキング1位。これで全英に出場 Iya, udah bisa ikut apa Open Eropa ya. イブとゴルフができるのね。ゆっくり休んで全英までコンディションを整えましょう。イブ、家に来てくれ。来るわよ。手違ってばかりだからな。イブは来るわ。絶対に。 Iyalah, dia sampai berjuang coy. British Women's Masters. Oke. Wow, datang. Oh, ada Aisyah juga. あの女。 Oh, ada Aisyah juga. 今日は負けない。イ誰に物言ってんの？ Gila. 相手にならない。全員まとめて打ち抜いてやるわ。 Aoi mana Aoi? 今まで本当にお世話になります。 Itu kan British tadi kan, English Master itu kan イ Open. ブと戦ってきます。 Jadi dia bakal duel ke sama If itu nanti di Eropa. Ya tadi itu sama Aisyah sama ini. あれを Ya, oke oke 僕 oke. が葵にしてあげられる最後のプレゼントだ。これは48インチのシャイニングウィングス。 Shining Wish 48威力を維 inci. 持する練習を続けたとはいえ、相手は世界だ。距離で対抗す Tingkat るために internasional, この gila. 48インチの Jadi harus 翼を bener-bener ini banget ya. Wah, bakal keren ya aja dua episode doang お sih. 父様。 Jadi kayaknya emang bener-bener plot buat で Aoi sama siapa? Aoi sama If doang. Kalau yang lainnya cuma jadi kayak pemanis doang. ひどい老い。自分の人生も愛した人、子供もゴルフに殺されていく。 Hmm. 見守るしかできないなんて。葵様は以前こうおっしゃられていました。天鷲家に生まれ Nah, dia nggak tahu kan soalnya nggak dikasih tahu kalau dia senang main golf. ゴルフに出会えたと。葵様はゴルフを心底愛しています。 Hmm. 強要された結果ではなく、自分の大好きなゴルフで CEO や会長を喜ばせたかったのだと私は思います。一つだけにして Yeay. 最後の晩餐。演技でもないこと言わないの。大切なことを勝負よ。 Aku teman ya. Oh, masih lanjutannya. ゴルフの聖地に Oke. セントアンデ Udah nyampe nih ya. 何干渉に浸ってんだか。 Oh, udah ketemuan di sini. ずいぶん待たせてくれたじゃない。 Tapi si If nggak tahu penyakitnya Aoi kan. あんたと私、どちらが全英で優勝するか。勝負よ。 二人とも大切なことを Oke. 忘れてない？全英で優勝するためにはあの人を倒さなければならないのよ。 Ngalahkan orang ア itu. メリカツアーで賞金女王を3年連続で獲得。 Gila, ada orang lain juga. 女帝の異名を持つユーハ・ハミライルに Yuha. Oke, berarti masih ada juga, masih tinggal 2 episode lagi loh. Maksudnya kayak apa? Udahlah, gak apa-apa lah. Kita tadi untuk episode ke-22 dan 23 ya dari Bardi Wing. Ya, tadi untuk episode ke-22 dan 23 dari Bardi Wing. Jadi ya penutup 2 episode yang bisa bagus banget ya. Jadi ya baik lagi 2 orang ini bisa bilang punya permasalahan yang mereka masing-masing ya. Jadi si Aoi itu dengan penyakit apa tadi TSC ya? Apa tadi namanya? Ya pokoknya penyakitnya dia lah, penyakit yang nurun daripada si bapak itu kayak semacam tumor lunak gitu. Tumor jinak ya, tumor jinak yang ada di otak. Jadi bisa bilang itu kayak mempengaruhi secara fisiknya lah intinya gitu. Jadi kayak tubuh dia tuh akan semakin lemah gitu.
Dan kalau si Eve itu masalah cedera karena penggunaan tekniknya tadi. Tapi itu tadi kan bisa dibilang tekniknya itu kan mau gak mau harus dipergunakan terus menerus, maka dia latihan fisik ini dan lain-lainnya. Si Aoi selain dari latihan fisik dia juga harus menjaga tubuh dia supaya tetap fit, supaya bisa melawan penyakitnya dia. Jadi punya ujiannya sendiri-sendiri lah. Tapi ya gue udah yakin Eve yang bakal menang. Tapi maksud gue pikir cuma mereka berdua doang itu tandingnya ya, ternyata enggak. Jadi masih ada tadi yang 3 kali menang berturut-turut tur Amerika itu di Yuha tadi ya. Masukin karakter baru tiba-tiba 2 episode doang loh maksud gue. Ya tapi cukup sih, soalnya waktu pas ngelawan Aisyah pun juga dia juga 2 episode juga gitu. Jadi ya bisa aja sih. Cuma ya maksud gue masukin Yuha juga buat apa gitu. Mungkin buat pendorongnya mereka juga kali ya, mereka berdua ya. I don't know. Gue kayak lebih cocok mereka berdua aja gitu. Ya tapi kita lihat nanti episode kita bakal kayak gimana. Cuma ya yang jadi itu sih. Mas gue tuh takutnya endingnya tuh nanti bakal jadi set ending sih. Karena kan Aoi kan dia kan penyakitnya itu nggak ada obatnya ya. Coba gue nggak tahu ya apakah itu ada bisa dioperasi atau kayak gimana. Cuma kan dia nggak bisa ini fisiknya pasti akan menjadi lebih lemah gitu. Dan turnamen itu tuh bisa jadi turnamen golf di British itu bisa jadi terakhir kalinya tuh ngelawan Eve. Nah tapi si Eve pun juga gue nggak tahu ya apakah Eve nanti bakal cedera parah atau kayak gimana. Cuma yang gue takutkan adalah nanti di endingnya itu mereka berdua itu sama-sama retire jadi dari golf setelah mereka duel. Gimana kamu gue jadi kayak kesannya semua perjuangannya Eve atau perjuangannya Aoi itu jadi kayak selesai begitu aja. Makanya ya gue nggak tahu ya apakah kita harus percaya dengan plot shonen di mana akhirnya mereka bisa happy ending dengan akhirnya bisa berhasil mengovercome mereka punya kesehambatan gitu ya, kesulitan. Kasih Aoi mungkin mengovercome dia punya penyakit, dia bisa hidup lama lagi gitu ya untuk main golf. Atau misalkan Eve tetap bisa main, atau ya kita 50-50 Aoi retired turnamen terakhir ya si Eve literally bakal tetap main jadi profesional. Karena kalau menurut gue kalau misalkan si Aoi itu cuma sampai sini doang, si Eve itu cuma sampai sini doang, menurut gue agak sayang karena perjuangannya selama ini kan demi main profesional golf itu kan. Tapi meskipun ya baik lagi tujuan dia saat jauh ini itu kan cuma untuk lawan Aoi doang gitu. Jadi kayak menurut gue jadi kayak agak membingungkan aja sih. Nanti di endingnya bakal kayak gimana ya. Ya tapi kita bakal lihat lah. Jadi sekarang untuk episode ke 22 dan 23 ya dari Bardi Wing. Sebenarnya tinggal 2 episode lagi nanti sekaligus review animenya ya. Kita lihat nanti endingnya bakal kayak gimana. Tapi jujur aja season 2 menurut gua kayak lebih better dibandingkan season 1 ya. Karena season 1 itu kayaknya intro 8 episodenya si Eve itu terlalu lama itu. Agak sayang aja sih. Maksud gue gitu kan akhirnya kan bonding yang setelah dia ke Jepang itu pun juga cuma ya udah gitu. Nah, baru akhirnya pas perivilan semua plotnya di season 2 anjing. Ya tadi untuk episode 22 dan 23 ya. Jangan lupa tekan subscribe dan nyalakan juga notifikasi. Sampai jumpa di episode kita episode ke 24 dan 20. Terima kasih.